Cidam nadingin kiginkholh nading. Khatna, nitak khuazat khit ciang an nekna in gilpi cancer hong ngahsak thei hi. Nihna, nikhat in aktui tang 4 sang a tamzaw nek hoih lo hi. Thumna, ak tawh phun tam nek in gilpi cancer natna ngahsak thei hi. Lina, an na nek khit limin singgah ne ken, singgah pen an nek ma-in nek hoih zaw hi. Ngana, nin neih laitakin niangteh dawn leng hoih lo hi. Gukna, an pah loin mehthuk bek ne kei in, mehthuk pen a sial in nek sangin a minin nekna in natna tampi damsak zaw hi. Sagihna, sinkha ah suak a om loh nadingin zingsang na an nek ma-in tui hai khat dawn hamtang in. Giatna, nitak na lup ban deuhin bangmah ne kei in, na nek khit limin lup hoih lo hi. Kuana, pongmoh a lumpi in nek hoih lo hi. 10na, na lup ciangin na gei-ah phone ahih kei leh setvan limlim koih kei in. 11na, sinkha cancer ngah loh nadingin nikhat in tui hai 10 tungsiah dawn in. 12na, zingsang lam tui lim dawn inla, nitak lam ciang lim dawn nawn kei in. 13na, nikhat in coffee hai 2 sang a tamzaw dawn kei in. Hai 2 val na dawn leh ihmut theih loh natna le gilpi natna hong ngahsak thei hi. 14na, tanpayu le tuilum hel in dawnna in cancer natna dal zo hi, ci khum hel kei in. Hih cidamna thu a ngai mimal kimciat i biak Pasian in ah cidam khansauna thupha hong pia kimciat ta hen. Ka lungdam.